Bia kɛ mal banɛ ŋi̱i̱c kɛ ti̱ti̱ nɛn walɛ kɛ thok Naath kɛnɛ thok English. Mi ca lar ɛn ɣöö nɛnɛ, I am getting ready right now. I am getting ready right now. Mɛ lotdɛ jɛn ɛnɛ, ɛn rialɛ rɔɔdɛ kä ɛn täämɛ. Ɛn rialɛ rɔɔdɛ kä ɛn täämɛ. I am getting ready right now. I'm getting ready right now. Ɛn rialɛ rɔɔdɛ kä ɛn täämɛ. Let me think about it. Let me think about it. Mi ci wee nɔ. Let me think about it. Mɛ lotdɛ jɛn ɛ. Mɛ lot let me think about it. A carä kɛ kui̱dɛ. A carä kɛ kui̱dɛ. Let me think about it. A carä kɛ kui̱dɛ. I'll be there in a minute. I will be there in a minute. Kiɛ, I'll be there in a minute. I will be there in a minute. Mɛ lotdɛ jɛn ɛnɛ. Ɛn bä cop kudun kɛ kɔr mi nini. Ɛn bä cop kudun kɛ kɔr mi nini. I'll be there in a minute. Ɛn bä cop kudun kɛ kɔr mi nini. Lo̱ ni bi raan bi cop ɛ gua̱a̱th tɔt. I'll be there in a minute. Ɛn bä cop kudun kɛ kɔr mi nini. That sound good to me. That sound good to me. That sound good to me. Mɛ lotdɛ ɛ jɔw mi gɔaa kä ɣä. Ɛ jɔw mi gɔaa kä ɣä. Ɛ jɔw mi gɔaa kä ɣä. That sound good to me. Ɛ jɔw mi gɔaa kä ɣä. That sound good to me. Ɛ jɔw mi gɔaa kä ɣä. I am just heading out. I am just heading out. I'm just heading out. Mɛ lotdɛ jɛn ɛ. Ɛn ɛ wëë raari. Ɛn ɛ wëë raari mi jiɛni. Dee wee I'm just heading out. Ɛn ɛ wëë raari. Ɛn ɛ jiɛni. Dee lar ɛn ɛ jiɛni. Ɛn ɛ wëë raari. I'm just heading out. Ɛn ɛ wëë raari. Ɛn ɛ jiɛni. Can you turn off the light? Can you turn off the light? Can you turn off the light? Mi lot ni ɣöö di? Ci karabä dee gɛk. Ci karabä dee gɛk. Ci karabä dee gɛk. Can you turn off the light? Ci karabä dee gɛk. Can you turn off the light? Ci karabä dee gɛk. I will do it later. I do it later. I will do it later. I will do it later kiɛ I do it later. I mɔ mi ca guɔ̱r kɛ LL ni mi lot ni I will. Di naŋ ni I do it later kiɛ I will do it later. Mi lot ni ɣöö di? Ɛn bä lat yɔ. Ɛn bä lat yɔ. I will do it later. Ɛn bä lat yɔ. Kiɛ dee, in short, dee lar ɣöö nɛnɛ cɛk. Bä lat yɔ. I will do it later. Bä lat yɔ. I will do it later. Ɛn bä lat yɔ. It is time to eat. It is time to eat. Mɛ lotdɛ. It is time to eat. Di lar ɣöö ɛ gua̱a̱th kɛ kui̱ mi̱eth. Ɛ gua̱a̱th kɛ kui̱ mi̱eth. Kiɛ dee lar wä kɛ thok Naath kɔn a lar ni ɛ gua̱a̱th kɛ kui̱ rueth. Ca gua̱a̱th kɛ kui̱ rueth kiɛ ca gua̱a̱th kɛ kui̱ mi̱eth. It is time to eat. Ɛ gua̱a̱th kɛ kui̱ mi̱eth. Ca gua̱a̱th kɛ kui̱ mi̱eth. Duŋni ɣöö kɛ it is dee kɔ lar ɣöö di jɛn ɛ gua̱a̱th kɛ kui̱ mi̱eth. Kiɛ ca gua̱a̱th kɛ kui̱ mi̱eth. It is time to eat. I am feeling a bit tired. I am feeling a bit tired. Mɛ lotdɛ. I am feeling a bit tired. Ɛn jiäkä rɔ ala mi ci cuuc. Ɛn jiäkä rɔ ala mi ci cuuc. Ɛn jiäkä rɔ ala mi ci cuuc. I am feeling a bit tired. Ɛn jiäkä rɔ ala mi ci cuuc. I am a bit tired. Ɛn jiäkä rɔ ala mi ci cuuc. Let's clean up together. Let's clean up together. Let's clean up together. Let's clean up together. Mɛ lotdɛ canɛ rialikä kɛɛl. Canɛ rialikä kɛɛl. Let's clean up together. Canɛ rialikä kɛɛl. Mi jiök raan ɣöö canɛ rialikä kɛɛl, jiök ni jɛn ɣöö di, let's clean up together. Let's clean up together. Canɛ rialikä kɛɛl kiɛ canɛ la̱t kɛɛl. Cɛ rɛ mi dee raan jiök ni ɣöö let's work together. Canɛ lät kɛɛl. Let's clean up together. Canɛ rialikä kɛɛl kiɛ canɛ puɔc kɛɛl. Kɛ cleaning mi puɔc duɔ̱ɔ̱r kiɛ rial duɔ̱ɔ̱r ikä. Wanɛ kä ŋi̱i̱cä dɔ̱diɛn mi dee raan dee rɔɔdɛ kɛpi kä thi̱n kä jɛn ŋi̱i̱cä mɛ. Gua̱a̱th ɛmɛ tëëkɛ thiecni ti gɔw ti dee loc. Mi ca wee nɛnɛ. Are you free? Are you free? Lot ni ɣöö di? Ji̱n lɔri? Are you free? Ji̱n lɔri? Yes. Where would you like to go? Where would you like to go? Ɛ gua̱a̱th ɛn diɛn go̱r wi̱i̱ thi̱n. Ɛ gua̱a̱th ɛn diɛn go̱r wi̱i̱ thi̱n. Yes, where would you like to go? Thiec ɛn mɛ. Where would you like to go? Yes, lotdɛ ni ɣää. Ɛ gua̱a̱th ɛn diɛn go̱r wi̱i̱ thi̱n ɔ. Alo thiec. To the airport, please. To the airport, please. Laŋä ji̱ wakä tiaar riɛth nhiali. Laŋä ji̱ wakä tiaar riɛth nhiali. Gua̱a̱th ɛmɛ mi ca wä please lotdɛ ni wä laŋä ji̱. Alo ɛ polite mi lar duɔ̱ɔ̱r, duɔ̱ɔ̱r mi dee nhɔk jɛ ram ɛmi. Mi ci please ci man thi̱n bi ram bɛ ŋa̱c ɛn ɣöö lotdɛ ni jɛ. Duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa mi ci raan cɛ ji̱ dee pen duɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ. To the airport, please. Laŋä ji̱ wakä tiaar riɛth nhiali. Di lar nɔnɔ. Sure. Please get in. Mi ca wee sure, please get in. Sure, please get in. Gɔaa, bi rɛy thɔrbiɛl. Gɔaa, bi rɛy thɔrbiɛl. Yes, please get in. Kiɛ gɔaa, bi rɛc. Nɛmɛ kulɛ la thɔrbiɛl. Gɔaa, bi rɛy thɔrbiɛl. Sure. Sure lot ni mi gɔaa. SURE. Naŋ jɛ sure, ci sur. Ɛ sure. Sure, please get in. Gɔaa, bi rɛc. Bi rɛy thɔrbiɛl. How long will it take? How long will it take? Thiecni ji̱n gua̱a̱th ɛmɔ. How long will it take? Bɛ pek mi ni̱n di naŋ. Bɛ pek mi ni̱n di naŋ. Bɛ pek mi ni̱n di naŋ. Di lar ni ɣöö bɛ tekɛ thaani di. Bɛ gua̱a̱th mi ni̱n di naŋ. You know, how long will it take? Thiecni ji̱n kɛ ɣöö ɛ kɔr gua̱a̱th mi ni̱n di bɛ naŋ ɔ. You know, how long will it take? You know, bɛ pek mi ni̱n di naŋ. About 30 minutes. About 30 minutes. Lot ni ɣöö di bɛ tekɛ minitni ti 30. About 30 minutes. Bɛ tekɛ minitni ti 30. Mi ca jiök nɔnɔ nɛ. We are here, sorry. Gua̱a̱th ɛmɛ mi tɔt mi ci kɔn bɛl. Okay, great. Gɔaa ɛ mi gɔaa. Mi ca wä gɔaa ɛ mi gɔaa. Duni okay, great. Gɔaa ɛ mi gɔaa. Ca kɔn thiec gua̱a̱th ɛmɛ. We are here. Mi ca wä we are here. Duni ɣöö di ci kɔn cop. We are here, ci kɔn cop. That is $25, please. You know, go̱o̱rɛ ji̱ $25. Laŋä ji̱. Please, lot ni ɣöö laŋä ji̱. Ci kɔn cop, go̱o̱rɛ ji̱ $25. $25. Ci kɔn cop, go̱o̱rɛ ji̱ $25. Please, kiɛ laŋä ji̱. Mi lot ni ɣöö di, we are here, that is $25. That is $25. Or you can say, I need $25 from you. Go̱o̱rɛ yio̱w ti kɔn go̱o̱rɛ kä ran. Ci kɔn cop, go̱o̱rɛ ji̱ $25. Ce̱tkɛ duɔ̱ɔ̱p dan dɔ̱ŋ dee gua̱n thɔrbiɛl derɛ ji̱ thiec kɛ kɛ. Piny gua̱a̱th ɛmɛ, here you are, keep the change. Here you are, keep the change. Mi ca wä here you are, lot ni ɣöö di kɛn tini. Keep the change ɛmɛ. Kɛnɛ kɛ mɛn tin te wi̱i̱diɛn. Mi dɔ̱ŋ tëë mi dee luɔc raan, tëë mi dee luɔc ji̱, then bi jiök kɛnɛ kɛ mɛn tin te wi̱i̱diɛn. Keep the change. Kɛnɛ kɛ mɛn tin te wi̱i̱diɛn. Here you are, kɛnɛ kɛ. Kiɛ kɛn tin, here you are, kɛn tin. Keep the change, bi lo̱n ɣöö kɛnɛ kɛ mɛn tin te wi̱i̱diɛn. Go̱r ni ɣöö ji̱n bi channel ji̱ support, make sure you subscribe. Kɛ ɣöö mi tëëkɛ ŋi̱i̱c mi dɔ̱diɛn mi ci nɛy nööŋ rɛy gua̱a̱th mi cua mal a ci bä kä ji̱, ban nyɔk ji̱ kä ŋi̱i̱c dɔ̱diɛn. Cu jɛ pär jɔn bi channel bi jɛ support, bia te mal.